Acımı, vakit apay. Acımı en cesay, Artur. Sel bir galiba. Va. Acımı en cesaymış. Va. Maladet. Давай, давай. Sıkırı gülük, sıkırı gülük. Bu sendir gece, yiptilik türetetin dünya bu. Кедергілерден өту. 20 сантиметр кедергіден секір алмасыңдар, осы қиын ба жерде. Кет кедергілі, өт өт, секір, секір. Жасаймыз әжімен. Давай, давай. О! Сенде құртта кедергіден өте алмасыңдар, қиын ба. Шыдай, әжімен, жасаймыз, жасаймыз. Бір минуттың ішінде 30 рет жасауға болады, 2 минутта өмілген кезде. Давай, давай. Спортивный характер болу керек сенде де. Давай.